passe la parole à notre ambassadeur. 皆さん楽しい一日を過ごしますように、それからこれから大使のご挨拶に参りたいと思います。ありがとうございます。Merci beaucoup Jean-Jacques. Minasama konnichiwa. Je m'appelle Christian Massé et je suis ambassadeur de France au Japon depuis le mois de janvier. 今年の1月よりフランス大使を拝命しておりますクリスチャン・マセです。Et je suis très heureux de vous voir si nombreux en cette occasion qui, pour chaque Français, est le plus beau jour de l'année. フランス人の一人一人にとっておそらく1年のうちでとても大事な、そして一番良い日である今日にこのように大勢お集まりいただきまして嬉しく思います。Je suis très heureux d'être ici avec Thierry Consigny, qui est l'élu des Français du Japon. Donc c'est lui qui représente le Japon à l'Assemblée des Français de l'étranger. 本日この席にティエリー・コンシニーさんと同席できますことを嬉しく思っております。ティエリー・コンシニーさんですが、在外フランス人会の日本代表でいらっしゃいます。Et bien entendu très heureux d'être avec Jean-Jacques Garnier, le patron de ces lieux qui sont magnifiques. またこの素晴らしい場所の委員長であるガルニエ氏にもこうして壇上に残っていただいています。Et bien sûr de Bertrand Faure, le conseiller culturel et maintenant directeur de l'Institut français du Japon. またさらに一番端におりますのが文化参事官のベルトラン・フォールですが、新しくできました文化組織の委員長でもございます。Je voudrais saluer toutes les associations qui sont notamment présentes ici, mais pas simplement celles qui sont présentes, pour tout ce qu'elles font tout au long de l'année pour animer la communauté française et au-delà, animer la relation entre le Japon et la France. 今日この会には大変多くの在日フランス人会の方々がお集まりいただいております。また日本国内には複数の教会があるわけですが、一年中を通していつも皆さんにご協力をいただいておりますことにこの場でお礼を申し上げます。Parce qu'il est tout nouveau et qu'il n'est pas là, je voudrais saluer Bruno Leroy, le nouveau président de l'Association des Français du Japon, qui n'est pas là parce qu'il s'est fait une entorse au rugby. また本来であればここにいるはずでございました新しく在日フランス人会の会長になりましたルルワ氏にも敬意を表したいと思います。ご本人ですがラグビーでどうも足をねじられたということで今日はご欠席です。Voilà, 14 juillet 2011, 14 juillet 2012, il y a une année qui s'est écoulée et chacun a à l'esprit, bien sûr, l'après 11 mars. 2012年の7月14日を本日迎えております。昨年2011年といえば誰もが3月の11日を忘れることができません。Et cette épreuve a affecté chacun d'entre vous, qu'il soit japonais ou français. 日本の方であれまたフランス人であれ誰もがこのことで何らかの衝撃を受けました。Ma conviction, c'est que cette épreuve a rendu le Japon plus fort, mais aussi l'amitié entre la France et le Japon plus forte. ですがこうした試練を受けられたことによって日本が以前よりもより一層強くなっただけではなく、おそらく日本とフランスとの友好関係というのも絆が深まったと思っています。Et ce que nous célébrons aujourd'hui, au 14 juillet, et dans cet endroit, en fait, ce sont des valeurs partagées, comme la liberté, l'égalité, la fraternité, la démocratie, l'état de droit, le respect de la dignité humaine. またさらにこうした4月14日を通じて私どもが確認できることは日本もそしてまたフランスも共通の価値観を持っているということではないでしょうか。自由、平等、博愛はもちろんのこと、民主主義という精神、またさらに法を尊重するということ、そしてまた何事においても私どもが人間の尊厳を大切にしているということ、これらすべてです。Ce que nous célébrons ensemble aujourd'hui, c'est aussi une passion commune pour la culture, le goût pour l'histoire et une extraordinaire curiosité de l'un pour l'autre. またさらにこうした機会に改めて確認できることがあると思っています。それは私どもが日本の皆様方もフランス人も文化が好きであるということ、歴史が好きであるということ、そしてまたさらにお互いの国に対する高い関心を持っているということです。Ce que nous célébrons aussi aujourd'hui, c'est un nouveau départ dans la relation entre le Japon et la France. Elle est déjà riche et longue, mais depuis
depuis 2 mois, en fait, il y a une multiplication des rencontres. Et comme vous le savez, Monsieur Laurent Fabius, ministre des Affaires étrangères, était ici au Japon le week-end dernier. Il a rencontré d'ailleurs la communauté française. Il a vu le Premier ministre Noda. Il a vu le ministre Gemba. Et la France et le Japon ont décidé à cette occasion de lancer un véritable partenariat stratégique. ですが、さらに日本とフランスの関係というのは今までの長い歴史の中にその身を置きながら新たなる局面を迎えているというふうに思っています。2ヶ月ほど前からフランスが新政権を迎えてからというもの、その関係はさらに密なものになってまいりました。先週末、ファビウス外相が日本を訪問いたしました。その際に在日のフランス人コミュニティに会っただけではなく、日本の野田総理、そしてまた現場外相にもお会いいたしました。その際にもこれからさらに2国間が絆を深めていくということが確認されました。Ce nouveau départ, c'est dans tous les domaines, mais en particulier dans le domaine culturel. Et nous sommes ici dans un creuset justement de la relation culturelle entre la France et le Japon, et aussi dans l'éducation. Et là, je pense bien sûr à ce magnifique nouveau français à Tokyo, le français international de Tokyo, à Itabashi Takinagawa, qui est un établissement magnifique, tant au point de vue pédagogique que du point de vue des bâtiments. このように日本とフランスの関係はさらなる新しい局面を迎えようとしているわけです。それは文化においても同じではないかと思います。またさらに皆さんが関心を持っている教育分野においても同じようなことが言えるかと思います。とりわけこの教育に関しまして一言申し添えるかといたしますと、ご存知のようにリセ・フランコ・ジャポネがこの秋より新しく生まれる変わることになっております。場所を板橋区の滝野川に移しまして、より国際的な教育が施される機関として新たなるスタートを切ることになっています。Et puisque je suis ambassadeur de France le 14 juillet, naturellement il y a la communauté française, je voudrais juste ajouter un ou deux petits messages pour la communauté française, spécialement pour elle. 4月14日ということもございまして、私自身フランス大使でございますので、在日のフランス人コミュニティに向けて2つのメッセージを発信させていただきます。Tout simplement la remercier pour sa mobilisation à tous égards, mobilisation citoyenne au moment des élections. On a eu 4 tours d'élections cette année. まずは常にフランス人としての活動に関心を持ってくださっていること、今年はご存知のように5月、6月に分けて4回ほど選挙がございました。それに対しまして多大なる協力を皆さんにしていただきました。Mobilisation pour la solidarité. またさらに連帯感を常に示してくださいました。Implication dans la relation franco-japonaise. 日仏関係に常に皆さんは関心を持ってくださっています。Et puis aussi toute sa mobilisation pour ce nouveau lycée français international de Tokyo. またさらに新たなるスタートを切ることとなりましたリセ・アンターナショナルで東京にとりましても、皆さんのご協力があってこそこれから先の展開が可能となってまいります。Et tout simplement pour dire encore au sujet du lycée que la question de la prise en charge, qui est une question délicate, chaque dossier sera regardé de façon tout à fait individualisée, et donc il y aura un accompagnement pour chaque dossier. Et j'y veillerai personnellement, et c'est la volonté du ministre. またさらに学校に関しましては奨学金の制度があること、またそれに多くの方々が参加を希望していらっしゃるということを承知しております。一つ一つの書類を重要な形として私ども厳密に審査をさせていただきます。それは私だけではなく大臣もが希望していることでございます。Et que Alain Juppé comme Laurent Fabius après lui ont parlé au gouvernement japonais de la question des enfants dans les couples séparés, qui est une question délicate, et sachez que c'est une question sur laquelle nous resterons totalement engagés. さらに日本とフランスとの間で一つの懸案事項となっておりますのが、日仏のカップルが離婚した際の子どもの親権の問題です。このことに関しましては先の外相ジュペ氏も、そしてまた新しく外相になりましたファビウス氏も、いずれも日本政府の方にこの件に関しましての配慮を希望しております。Voilà, merci à tous, bravo à tous. 皆さんに感謝いたしますと、皆さんに心からの敬意を表したいと思います。Vive le Japon, vive la République, vive la France. 日本に栄光あれ、そしてまたさらにフランス共和国に栄光あれ。Je passe la parole à Monsieur le conseiller.